Súla doch simid, tá fábhar beag agam le hírí oró. Tá mé géirí an spric míle síntiú sóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Ní leann ach clitseáil amháin, ach tugann sé sppraga ól mhór dom leanúint aráid ag déanú físeán. Go raibh míle má agah. Chascríomh Danny Collins an Alison a bhuchlach, agus ag siúl tríd an príomh thorador de Stáisiún Nexus 7. Miacha an fer óg éon rud cosúil leis an áit seo ribhe seo. Bhí achtranaid de gach cinál ag glíseacht Harriséir, cuid acu ard agus tony, cuid eile gar agus lehan. Líana bolla aisteach an téir ó stalí bia a bhí ag díal rudaí nach rá sé in an achanta sa chóirtói fiú. Bheasc fuim teangacha éagsúla le chéile I toran a chortaid a chlúsa. Ba é seo an chéad toras a rinne Danny isteach sa spás dain. Ní rá sé ach fiche a dó bliain díis, agus bhí sé fostathe chun lasta a imper idir calínachtaí déine agus post crádala achtranacha. Bhí an pá go maith, ach bhí an obair éagnach. Bhí sé ag taistil le trí cheachtainna díirech, agus bhí deach agus cuideachta de dhí air. Fuair sé an rud a bhí á lorg aige, nuair a chonaic sé an cóirtha geal néona le Murphy's Cantina in béirle déine agus I roinnt scriptena achtranacha. Bhí an bara cuma gara ver na himmel le bailí métal scríomtha agus solsiú Jim furfa de imprór lasta terseach a bhí ag géirí scíd a ligan. Bhrú Danny tríd an doras tram agus hiú sé isteach. Bhí an cantína níos mó nó mar a bhí sé ag brathnú ón taobh a mé. Bhí bar chruinne scepe fud an uirlár agus bhí bara fada sínta fag balla amháin. Taobh hir den bhara bhí far le gruig lia agus lábha tíre clúdathe le tatúna sean. Ba é seo Jake Murphy, an túnéir. Deich Jake suas nuair a hiú Danny isteach. Is cosú go bhfuil tú déine, a dúirt Jake le gáire. Ní ag an múr an bar gine an seo. Cad a thugann tú chuig mo chornéil beag I frinn? Rás lasta, a dragar Danny ag suí ag an bara. Bhí mé ag éitilt lum féin le seachtaní. Bhí mé ag géirí aine a eáil agus gohanna a chlastáil. Bhór Jake gláine de rudéigen a bhreathnaí cosúil le fusce, a go bhalla níos látre. An chéad úr chomh fada seo amach. Chléin Danny agus chlach sé sip. Hói an deoch a scornach, ach bhra sé go maith. Tá gach rotan se chod difriúil. A se bhaile, bhí omar búrtha fi álathe mara, agus fi fadbanna inil. An se, ní le is agam fiú, cad atá leth na nachtrannach ag smuoinmh. Is sé an chud is mó acu a chapan go bhfuil mid dúr, a dúirs Jake go ciún. Fecinn siad daoine mar na páistí nua mar bhfuil a is acu éon rud. Tá cud acu cardúil go leor, ach daoine eile. Rinne sé pointáil I tró búrd chornéil áit ar á trúr achtrannach ard. Palle ag ól ó chupán cristal. Is Zahirians iad sin. Cheapan siad go bhfuil siad níos cliste ná gachtainna eile mar go bhfuil siad ag eitilt idir réaltaí le míle bliain. Bhí minil ada agus súla móra ag na Zahirians, a bhí le feiceáil ag lonrú sa solas Jim. Bhí róbí dír orthú, agus labhair siad I nguthanna boga ceol mhara. Fiú amháin ón taobh eile den seomra, déadach Danny a rá go raibh siad ag smuoinmh, go raibh siad níos fearr ná gachtainna eile. Ag bord eile, bhí dhá achtrannach ollam mhór a bhreanaí mar a bhí siad ag cathamh ar múr. Ach thug Danny gur a grachanna bhí ann I nóiríre. Ba iad seo na bristeanna a bhí luaite ag Jake ina gomrá garit. Bhí siad 8 tráid ar airde go héasca agus tógtha mar umar siúil. Thug ceann acu faoi deara Danny ag stánú agus rinne sé gáire,
ag taisbáint fiecla cosúil le glonne briste. Cágaí Craig, Víní Jake. Masan siad neart, ach cheapan siad go bhfuil daoine lag mar go bhfuil mid níos lú ná iad. Níl siad olc, ach simplí dóibh. Mur a féidir le trucail a ardú, ní fiú mórán tú. In aice leis an mara, bhí grúpa achtarannach beag, mar a gluaisteach ag imirt. Cid de chinneal cluiche cártaí. Bhí cluasa móra agus súla geala orthu, nach raibh le feiceáil ag stad. Trádalathe haní, a dúirt Jake sula bhéadach Danny fiafrí. Rudaí beaga sneaky. Díal bhí siad do bhróg a féin leat mar bhfuil tú cuaireamach ach tá siad neamh-híomhalach. Bhí Danny ag tosú ag scíta ligan nuair a doscail doras an cantína a ríis. Shiúil ban le grua gear don isteach ag brathnú hart go cuaireamach sola neachaí si chuig an mara. Bhí si níos sinne ná Danny beidir tríocha, agus bhí si ag iomparí féin mar dunne a bhí ar an ólas, faoi conas tríoblód a lábhseáil. Lisa Grant, a dúirt si, ag tabhairt isteach í féin agus í ag síos an eice le Danny. Inhealtóir ar an longláasta, Lucky Strike. Is tú Danny Collins, an próir neamhsplach? Bhí Danny sásta búla le duna dána eile. Cad a thugann tú an seo? Cinse, fág Lisa a dragir. Bhí mé ag obair ar Iesú Cháin inich le gá lá díreach. Bhí sos de dhí orm sula dosód mé ag caint leis na riarí. Dúirdaí si deoch ó Jake agus déach si chart ar an mara. Slua simniúil a nocht. Sula bhéadach Danny freacart, tháinig duna dána eile isteach sa cantína. Bhí an ceann seo níos sinne, beidir dachad, agus bhí sé ag caitheamh an chinneal éadaí gláán, a dúirt go raibh sé ag obair in oifig, ní ag rán lásta. Bhí an bealach cuaireamach siú le bhí fechte ag Danny dálóirí agus cineálacha rialtais. Pete Rodriguez, a dúirt an fear, ag teachtló ag an mara. Teachtara taidlóireachta. An bhfuil sé sin go mallum sí? Is jas aidanna cardúla a eáil. Bhórt Jake glonne do Pete gan a bheith ag fiamhrí. Cad atá ag obair an chrí taidlóireachta chomh fada seo amach. Cóhíntathe trádála, a dúirt Pete go cuaireamach. Ní rud ró spregúil ach pápéirí agus cruinnithe. Ach bhí rud éigean ina gú amáil, go raibh sé níos tábhachtaí ná mar a bhí sé ag ligean air. Leabhar an trúr daoine go ciúin lena chéile, ag roinnt scéalta faoi na gcuid teisteal agus ag garán faoi bhí achtarannach. Fuair Danny féin ag gáire don chéad úr le seachtaní. Bhí gran géir ag Lisa, agus bhí scéalta ag Pete faoi nósanna achtarannacha a bhí granmhar agus idigecha súil éarán. Timpeall orthu, chuaigh na custamarí achtarannacha ar aiglan an neo. Len na Zafirians ar aiglan na gobhra ciún, ag féchint ar na daoine ó amgedhéile le ritaíonn a bhí cosúil le síimsíocht éadrom. Bhí na cágaí Craigs ag lámh iompar agus ag insint scéalta airde faoi chaitheanna a bhí cortha orthu. Len na trádalathe Tammy ar aig ag imirt a gluiche cártaí. Cé gur thug Danny faoi deara go raibh siad ag éisteacht freisin le córáite ag bór eile. Don chéad úr an chléig, bhí gach rud siachánta. Bhí Danny ag tosú ag smuoinmh, go bhéadach sé seo a bheith ar an tránóna is gnách a bhí aige, ó dag sé spás an duine. Bhí na deochanna láidir, bhí an cuideachta go maith, agus fiú na custaméirí achtarannacha, bhí siad cardúil go lár. An sin cheas ceann de na Zafirians suas, agus siúil sé i dtreo an mhara. Bhí sé níos airde ná mar a cheap Danny, ar a lád 7 tráid, le crechan chópalla go raibh sé beagnach bán, a thuúla móra díirithe ar na 3 duine, agus iad ag dridim. Cé chó simiú, a dúirt an tachtarannach i béir le ferfe. Cé go raibh a gú cáilíocht cheol eisteach.
trí champla den spechas nua ballathe in éon áit amháin. Ina stam, an daistilíonn gach duine déine in grúpi chombeag sin. nó an bhfuil sibh díreach iad siúd atá rólag chun marachtáil I measc do chinne féin. Rinne an cantaine an chiún go toban. Bhí an Zafirian ard ina seasamh taobh hir gina trí daine, ag fannacht le fracra ar a cheist díchalach. Bhaithí daine a aig ag éiríte, ach rinne sé iirecht fannacht sochar. Bhí ráig tugtha dó, go raibh roinnt achtarannach ag brathnú síos ar daine, ach seo an chéad úr a raibh taithí aige ar go díreach. Táid ag ól díreach a dúirt Danny go ciún gan fille. An rud céine le gach duine eile. Rinne an tachtarannach gára, agus bhí an fuaim cosú le gléin briste. Ó, ach níl sibh mar an géine le gach duine eile an bhfuil. Is daine sibh. An breisiú is déine le Civilization Galactic. Cho óg, cho primitive, cho simply go hiantach. Chur lísa a deach sios le clicáil géir. Féach a chara, níl mud ag láirg trí blóide. Cén fát nach déan tú a raischic do bár agus fanfamid ag or gid féin a chara. Cúi an Zafirian níos gara, a scá ag titim ar an mara. Cé cho tatnimhach? Ceapan an duine beag go bhfuil mud ar cóchéim. Ina stom, an gréideann tú in náire go banan do specas an seo I measc na réaltaí. nó an bhfuil tú díreach ró neamhhisach chun tuiscinnta áil ar cé cho fada faoi bhón sin atá tú in dáire. Bhí Jake Murphy stoppa ag glannas spéiclí, agus bhí sé ag brathnú go cuaramach. Bhí na cogaí crecs tar éis fille ina gahéirdecha chun féchant cat a bhí ag torlú. Fiú na trádalathe tannaí bhí si tar éis a gluiche cártaí a stoppa. Déadach gach duine sa cantína an teannas a bhí ag tógáil suas a bhothú. Rinne Pete éireacht a iliúnt taitlóireachta a úsáid. Sílim go bhhéadach marval éigean a bheith an seo. Tá mud ile díreach ag taistil a géirí scíit a ligean tar éis láfada. Féidir go bhhéadam is deach a cheannachtaid féin agus de cháirde. Bhí súla móra an Zafirian ag lonrú le síimsíocht. Deach. Cé cho flathúil an specas primitive. Ach tá agla orm nach féidir le harigid meis a cheannach. Agus is rud é meis nach dúirbhí daine go deo uathu dá góchlacha. Áir góchlacha. Faoi deada, chas Danny timpeall ar a stól. Bhí an Zéiríonn níos arda fós suas go dlú, ach bhí Danny tar éis déaláil le búltóirí roimhe seo. Cad a dhéanann tú smaoinemh go bhfuil tú níos fearr ná mid? Cad a dhéanann mé smaoinemh? Tháinig go an achtarannach níos arda, ag tarringt níos mó arda. Féidir gur bé an firic go raibh mo bhaintear ag fisrú spáis nuair a bhí do bhaintear fós ina gcónaí I blúis. Béidir gur bé an fát go bhfuil sibh tar éis sibhialtachtaí a thógáil a chianan córais réalta omlána, agus sibh ag fágáil do gheabhain baile beagnach. Nó béidir gur bé an fá go bhfuil an intracht a gáin chun feiceáil cat atá sibh in nóiríre. Bhí níos mó achtarnach ag éisteachta níos. Thug Danny faoi deara, go raibh cud acu ag mothú mí compordach le focail an Zafirian. Ach bhí daoine eile ag crámach I gcumann tú. Bhí na bert chógaí Craigs ag gáire mar a bhí siad ag fécint ar cheomma. Agus cat muid go díreach, a díomhrach lísa, a go contúrtach ciún. Is timpistí sibh, betún, specas a tháinig sláán, ach a bháin toisc go raibh trua ag an grinne agah. Níl éon éachtaí móra agah, éon teicneolaíocht ardathe, éon chultúr sofisticúil. Is barbarach sibh ag ligean orthu féin a bheith sibhialta. Ghlí ceann de na trádalathe tannaí amach ón taobh eile den seomra. Inis dómh faoin timpiste míana dóireachta. Fuair sé seo gára ó roinnt achtarannach. Rinne an Zafirian gára go fuair. Ah, sea.
An bhí seo caite. Fuair dhá bhéine dhéag bás I ibriocht mianadóireachta chimplí stáisiún Kepler. Tragedy den sort sin, ach ní raibh sé aontais in áiríre. Fain daoine bás thóthéasca toisc go bhfuil an télas benúsach acu chun contúirtaí soléire a cheachint. Bhíomh lámha Danny isteach I dorn. Bhí na mianadóirí sin ina níní muthe ag irí slí bhathe a dhéanamh. Fuair siad bás mar gur hep a drálamh. Ní toisc go raibh siad dúr. Fuair siad bás margheall chalamh lachbach a dúirt Pete go daingan. D'fhéadfadh sé tarlú déan duine. An bhéadfadh chuaigh an Zapirian níos gada. Caitheann an úr, chuaigh an Zapirian céim eile níos dlútha I dtreo Danny. Fecinn tú fiú inis, agus tú ag tuairt aid ocail chimplí. Ní féidir leat ruderbé a dhéanamh ach seasamh an sin, agus bratnú fargach. Seo an fá nach mé daoine níos mó ná piataí I sochaí na crinne. Tá an misneach agat chun tú féin a chosaint. Níl muid ag lorg trodda a dúirt Pete an úr dhearannach. Nói nach bhfuil a dragar an tachtarnach. Toisc go bhfuil isagat go gceil fá. Gaf hí daoine I gcónaí nuair a bhíonn siad ag tuairt aid a gcuid níos fearr. Is sé sin go simplí donádúr. An sin rinne an Zapirian rudéan a dathraí gach rud. Chreich sé amach le méir ada amháin, agus phréamh sé Danny go crua sa bhrolach, ag brú rais. Lag a dúirt an tachtarnach le gáire, díreach mar a bhí súl agam. Ach níor bhain Danny síos. Ina áit sin bhrís rudéan isteán. Híl na hachtarnach seo go raibh siad níos fearr na daoine. Híl siad go raibh daoine lag. Híl siad nach méach daoine ag tráid rais. Bhí siad tí fálam cé chomh mícheart a bhí siad. Tháinig Danny rais ag búla. Bhfuil dorn Danny aid an Zapirian le fuan, cosúil le amad ag brise. Tháinig an tachtarnach ard rais, a thuúla móra lehanna le toring. Sreibhann full corcra ó na chrón, agus ag féchant Danny le credamh umláin. Chuaigh an cantíne fad I dost marmh. Níor bógéine, níor anála éine. Ní aca na hachtarnach riamh, spéthas primitive, ag tráid rais I gcoinne spéthas níos fearr. Ní harlaíonn sé sin ina dathí. Chur an Zapirian a chrón filtach I teagmáil le méir ada amháin, agus déach sé an stan corcra. Bhfuil tú mé an áiríre, a whispert sé, mar nach raibh sé in ann a chreidúnt cad a harla díreach. Sin ceart, a dúirt Danny, a chrí ag prabbe. Agus gin fi mé a rí sé mar a dégan tú a rais. Leithnaí an tost fag bille chrí eile. An sin scíal an Zapirian scrád farge, agus léim sé Danny lena lámha fada ag síne amach cosúil le crúba. Bhí Danny ré dó. Déalaigh sé faoi ghabháil an achtarnach, agus tháinig sé suas le uppercut a dairigh an Zapirian os a chosa. Bhúil an tachtarnach isteach I mórd in eice lámha, ag cur deochanna agus céhéiricha ag eitilt gach áit. Sin nuair a bhrís ibhrean amach. Léim an dá Zapirian eile ag an bord, cúne suas, agus risíad I tró an chatha. Chá ceann acu bidgil, agus bhúil sé I gcoinne ceann Lisa. Ach bhí Lisa ina hinneal tóir, a bhí ag obair I galafort loinge garbh a séil fad. Gá sí rist an achtarna, cha sí go dtí gur scéal sé an bidil, an sin fioch suas agus bhrís sé har a chlickean. Rinne an dara Zapirion iirecht Pete a ghabháil ón gúl,
ach bhí Pete olche is slándal trachtlóireachta. Cha sé á ithlinn irais isteach I bollag an achtarane, cha sé timpeall, agus chur sé dorn láidir isteach I scornach an créatúr. Hánig an Zephyrian an nuas ag an náil. Bhí na cogaí crex a bhí ag gára agus ag súl go rithach na daine hiúl, go toban ag tuairt aig rodéigen nach bhachaisí dríomh ribhe. Ní rá na daine laga ag trád ais amháin, bhí siad ag bua. Ní féidir é seo a bheith ceart, rumbalt ceann de na craiseanna ina gcocht domhan. Tá daine ceapta a bheith bog, lag, éasca le brise. Béidir gur chórdún a gid áte a bhúna dómh, ach ragar a champánach, ag seasamh suas go dtí a airde omláin 8 tráid. Rith an chéad choga crex I trá Danny, cosúil le sliamh ag gléiseacht. Dáan Danny go dtí an dara second jeranach, an sin rólach sé an taobh. Bhúil an créatúr olmhór isteach sa bhara le neart golóir chun an dromchla miótal a bhrise. So le bhéadach an crex téirnamh, gá Danny stúl miótal crom, agus bhú sé sios chúl chin an chógaí. Bha an bille marmhaí do linne, ach chrith an crex a ceann agus cha sé timpeall le róir fargach. Mar sin féin, bhí sé ag gléiseacht níos mille inis, agus déadach Danny a eicáil go raibh an tachtarnach gortathe. Bhí lisa ag déalal lena crud falbanna féin. Gá an dara crex I timpeall an chaim, agus bhí si ag géirí a cud asnacha a bhrú. Ach bhí is ag lisa faoi fuintí brú agus luamháin ó na hobar innealtóireachta. Chimón si a ordóg isteach I spotta díreach faoi bhún arm an achtarane. Áit a raibh an nerve cluster swit. Scrád na craiseanna agus scil siad an gréim díreach golóir do lisa éilú. Gá si caithir agus bhúil si I cho crua agus a déadach si ag glúine an chógaí. Chúi an cófartach I dró nach raibh sé ceapta dul, agus hit an créatúr olmhór cosúil le cran ag titin. Bhí Pete ag troid leis an géad Zephyrian a thosaí an pléisach fad. Bhí an tachtarnach níos airde agus bhí réan níos fáide aige. Ach bhain Pete úsáid as a eilúnt taitlóireachta chun fannacht sochar agus smaoinemh go tactically. Nuair a bhúil an Zephyrian leis, hiúil Pete isteach sa dodan agus chur sé srach de jabs tapa isteach I asnacha agus bollag an achtarane. Chúi an Zephyrian faoi dó ag an náil. Gá Pete ceann an achtarane agus thug sé a glún suas ag búla le ai an créatúr. Het an Zephyrian I garn. Bhí na trádalathe tanní tar éis stoppa chur le galta agus bhí siad ag géirí éilú ón gath. A chanig ceannachú rógáir do lísa, agus rinne sé an botún íireachtaí a tríl agus ag dul har a mórd. Chas lísa timpeall agus gá si na clúsa móra an achtarane bheag. Dardí si as an talamh agus cha si fud an tiomra mar nach raibh sé ag máchan be. Bhúil an tanní an balla agus slámní sé sios an úrlór gan aithne. Bhí níos mó achtarnach ag teacht isteach sa chá inis. Bhí roinnt acu ag géirí cabhrú lena ggó chrúbíní. Bhí daoine eile ag géirí a bheith mar cuid den níomh. Ach bhóg na daoine mar a bhí siad ag tráid le chéile a saoil fad. Nuair ina grúpa achtarnach íireacht Danny a imlíne, bhóg Lisa agus Pete chun a chúl a chlúdach gan a dhéirí. Nuair a bhí Lisa I grúachás ag dhá achtarnach mór, rinne Danny agus Pete iad a héabú ón dá héamh. Chod siad mar forann ag cosinte chéile agus ag buint úsáide as a jimpalacht chun a leise. Gá Danny bidéal ón gúil an bhara, agus cha sé I gona ceann achtarnach ag dridjim. Bhain Lisa úsáid as a cuid ólais inaltóireachta chun cos cahíireach a bhrise agus club a cruthú. Fuair Pete tráidir a seirbhíse agus bhain sé úsáid as mar scia, agus ag búla achtarnach lena lámh séir. Mí rá na heachtarnach ná na hiiscint cad a bhí á eicáil acu.
Bhí na daoine seo ceapta a bheith lag agus dúr, ach bhí siad ag tréad le faisnéis agus strátéis. Bhain siad úsáid as obair firne bhealach, nach rá éon cheann de na speitheis achtarnacha tar éis léirú riamh. Déach Jake Murphy ón gúil a bhara, ag dul faoi uair amháin nuair a détal troscáin ar a cheann. Chonaic sé tréad barí rifa seo, ach rudidir bé mar seo. Ní rá na daoine ag bua amháin. Bhí siad ag ceanasú créatúr a rá é bhad níos ládra na iad. Rinne achion iirecht sníc suas Danny ón gúil, ach cha Jake bide le bhúil an tachtarnach sa cheann. Ní thosaíonn aine trí blód mo bhara gan é a chríochnú, a glí Jake amach. Bhí an cach ag lathe ganis. Bhí achtarnach a bhí ina sí go ciún ó daringtisteach sa frasach. Bhí reinseachú ag irí cabhrú lena gine féin. Bhí daoine eile díreach gafa sa lár. Ach cibé áit a neachaig na daoine, hit na hachtarnach agus dan siad sias. Fuair Danny é féin aig ar aig leis na cracine is mó sa cantína. Cogag a bhí ina seasamh beagnach nói troir áirde agus a rá lábha aige cosúil le stocí crán. Déach an tachtarnach sias Danny agus rinne sé gáire. Tá tú cróga do chrústa cho beag, a dúirt an Craig. Ach ní havála an misnach tú inis. Cha an cogag dorn a hágach cean Danny as, ach ní rá Danny ann nuair a tháinig sé. Déalaigh sé faoi an swing, agus bhí sé inis taobh hir gen achtarnach ulm mhór. So le bhéadach an Craigs casig timpeall, léim Danny suas agus chuir sé a lámh timpeall munial tiúh an chógaí. Rinne an Craigs iirecht é a chraithe, ag casig timpeall agus ag búla isteach I mord agus bailí. Ach chaní Danny gréim ag brú cho crua agus a déadach sé. Gymal, thosaí an créatúr ulm mhór ag dul I leige. Bhí ag luasachtí níos mille agus níos lú cóthordaithe. Faoi deara, het an cogad Craigs mór ar a glúine, an sin ar ai. Rochtag Danny hiúl díreach sola meach meachan an achtarnach tar éis é a bhrú. Bhí an cantína ina frasach. Bhí bord briste, bhí cahirecha scaptha gachaat, agus bhí achtarnach gan achne ina lí ar an úrlór, cosúil le crainn tite. Seas na trídaine sa lór ag analú go crua ach fós ina seasamh. Déach siad timpeall ar an scrís a bhí déanta acu, an sin ar a chéile. Ní rá éon cheann acu in ann a chreidúnt go thomláin cat a harla díreach. Well, a dúirt Lisa, ag cumultfolle ó dheara ar a leisean. Bhí sin simúl. Churpíta léine strócha díreach, agus déach sé ar na hachtarnach gan achne scaptha timpeall an teomra. Sílim go méidir gur chuirimear ar buinte in júl. Bhí Danny ag féchant ar a horn briste. An gapan tú go bhaga siad lín inis? Sin nuair a bhrís fórsaí slándala an stáisiún tríd an doras. Seas an firin slándala stáisiún in doras cantína Murphy, ag féchant ar an scrís is tí. Déach séisir gardaí armthe I bhformíocha dua timpeall an teomra ar an troscán briste. Achtarnach gan achne, agus trí gíine ina seasamh go ciún sa lór. Ba é an pria fedmanach slándala achtarnach ard, tony le crachan lia agus fórarms. Ba é an toffigach crest a anam, agus bhí sé ag obair I slándal stáisiún le 5 bliana déag. Chonaic sé go leor trád barí, ach rudidir bé mar seo. Cat a harla an seo, dír Cress, a go ag crí beagán. Hamig Jake Murphy amach ó chúl a bhara damástathe. Thosaí an cach nuair a thocraí roinnt achtarnach mo chustaméirí díana a maslú. Chuaigh rudaí a smacht. Déach crest ar na Zephyrians gan achne ar an úrlór,
An sin an da chógaí cré olmhóra a bhí díreach ag tosú ag múscailt. Chúi a chethre húl chuig na trí gíine ar á garthacha agus brúsis beaga orthú. An deirna na trí gúine seo go léir é seo, dír crest le creative. Is cinse gur dhéon siad. Dragar Jake le rud éigin a dhéitech a bheith ina bród ina gúch. Si ceann den na cógaí Craigs suas go máil ag conal le ching. Déach sé Danny le mearvach agus agle. Conas, a whispered an cóga. Tá daoine ceapta a bheith lag, bog, éasca le bulle. Shrug, Danny. Beidir go raibh tú mícheart fún. Chuoin na gardaí slándala go cuaireamach tríd an cantína, ag secol na hachtarnaid gortathe agus ag dichiméadú an da máiste. Bhí an chuid is mó den na hachtarnaid ag múscailt inis, ach bhí siad a gluaiseach go máil agus ag féchant na daoine le mothúcháin nua. Char é duine den na gardaí leis an Zaphiran a thosaí an cach suas. Bhí a aghaidh swollen agus bhí fuil corcra trimme a róbí galanta. Déach sé ab Danny mar a bhí sé ag feicáil taobhse. Tá sé seo dóienta, a whispered an Zaphirian. Ní féidir le specis primitive cinse a tharú. Teann sé a gine gach rud atá arólas agin faoi laistí de uair an cléig, bí tafadach slándala den troid a chúpáil agus á roinnt fud an stáisiún. Laistí de dá uair an cléig, bí sé scaptach ag stáisiún eile agus chuig dain achtaranacha. Laistí de cheire uair an cléig, bí analísethe mílete ó gosain speisias éagsúil ag déanamh stadéir na tafatí. Sna cealla conála, hí Danny, Lisa agus Pete go ciúin vinse métal. Bí na bacaní finneamh ag homal go bog, ag conáliad faoi glas, ach ní go mí chompardach. An gceapan tú go bhfuil trí blód agéin, a díomhraigh Danny. Rinne Pete machna ver seo. Is dócha? Scrisimar an cuid is mó de bhar agus bhúlmuid go leor achtarnach. Thosaí siad é, a dúirt Lisa. Chríoch ní mar é. 4, ainty Pete. Ach déadach é a bhíú do údaráis achtarnacha a bheith casta. Hí siad is suimhnas compardach feag Thomas. Ní rá éon cheannachú a gíri a bheith búrcha faoi na rudaí a tharla. Mos rudé go raibh rud arbí, hí cuma sásta orthu. Idir an dá lín, in ionad ceannis an stáisiún, hí an cornéal tus ag fáil an lá is massa dá garam ada. Bhí riarthóir Zaphirian ag rí Nexus 7 le dá bhlín déag, agus bhí sé ag bród ord a chonáil i measc na spechas éagsúla a dúsáid an stáisiún anois. Bhí sé ag féchant íseán slándála a chur gach rud a cheapsí a bhí ólas aice faoi daoine i contúirt. Rí sé ríis, a dúirt sí lena cúntóir. Léirí an fiseán na trí duine ag troid le cóthardú a bhí cosúil go dóhéanta do spechas a bhí díreach tar éis dolisteach is sochaí na crinne. Glísidir mar go bhéadfadí sé chéile a léamh, ag clúdach laigií agus ag tacu le neart gan láirt. Cé bhéad íspertach, dí fiare chique. 7 déag achtarnach a rá cúnamh míochaine ag teastáil uathu a thuairiscí a cúntóir. Zaphirians agus Craigs den chud is mó. Nílach díomháil bheag ag na daoine. Chur chique stad an tafadach ag nómid amháin, nuair a bhí Danny ag úsáid a glíseacht féin de léich Craigs chun an tachtarnach olmhór a chahabh trasna an seomra. Máchan an duine seo beidir 7 kilogram. Máchan an Craigs os cion 200. Cén chi a bhfuil sé seo in déanta? Tuairiscí fasnéise go bhfuil daoine níos inóiriúnathe ná mar a bhasamar dús. Dragar an cúntóir go cuaireamach. Inóiriúnathe?
Rinne hish a chéim crid ella áit úsáid lisa a cuid ális inaltóireachta chun arm inseáte a chruthú. Rinne siad cantína siachánta ina cathedán in níos lú ná 5 nóméad. Chráid siad créatúr dhá de méad agus bhuaigh siad. Ní in orúnathach é seo. Is rud éigin eile fad é seo. Bhí cumar sáidí ag teachtasteach ó fud an ná. Gach spechis a bhí tar éis an fiseán a eáil, bhí ag éilimh míniú cháin. Bhí an chóirle Zephyrian ag irí a álamach conas a bhí a siránaí intlachtúil níos fearr buailte ag primitives. Bhí an ceannas míle tá crex ag irí analís hín sonrithe thecnítí tróda déna. Ba an rud ba scanrúla fad ná na túriscí ó stáisiún eile ina rádaine I lár. Bhí pobl achtranacha a bhí ag déanamh daoine mar iontais neamhíbhálachan ag fearr orthú le háirdeal níorógach. Cad atá rólas againn faoi struchtúr sóisialta déna de fiar é fic. Chuaigh a cúntóir I gcóirle le na pád sonraí. Cruthaíonn siad baní ládra le daoine eile, fiú stranchéirí. Tá cinchab acu a doctor díalseacht facáiste a déadach féasacht éanair a thóirú. Nuair a bhíonn bagart dhuine a bháin, ba daoine eile I mháil a sábháilteachta féin chum cabhrú. Mar sin is féidir le chin grúpa daoine a bheith contúrtach. Deir na sonraí seo, sea, ní gá dómh aithne a chur ar a chéile nó fiú a haitsin lo. An bhagart dhuine a bháin, bíonn bagart gach duine. Déach sí ar an bhíseán uair amháin eile, ag díriú na nóméad nuair a chosann na daoine a chéile. Ní acha sí rudidir be cosúil le sin I measc na specas a bhí ólas aici. Bhuaigh an chuid is mó de na heachtrannach son an nóra persanta nó mar hanis éanair. Bhuaigh na daoine seo a chéile. Cad atá á lámh seáil againn a cheap sí os ard. Níor freagar a cúntóir, ach bhí is acu bert go raibh gach rud airde. Ní raibh na daoine ina ní nua neamhíbhálach a raibh gach duine ag ghlacha lo. Bhí siad rud éigin I bhfad níos contúirtaí. Sna cealla cineála rinne daní nead agus chinnigh sé amach ar an mínse miotal. Well, a dúirt sé lena chompanáid, tá an lá seo simú. An gceapann tú go ligige siad dún dul go luath, de fiúrí lísa. Rinne Pete miangára beag. Ceapam go bhfuil siad rómharabí chuna is cad atá le déanamh againn lo faoi láthair. Bhí sé níos ceart ná mar a bhí is aige. Fud na crinne, bhí rialtais achtranacha ag gcliach crunethe éigeandála chun an fab déine a phlé. Bhí an troid parra ag cantína Murphy, tar éis éirí mar an nóméad, nuair a thuic an crinne go bhféadach siad a bheith go mór faoi bheith ar na bail is nui de chochaí na crinne. Agus I bhotracha a chaintín, bhí Jake Murphy ag planal na chachóirithe cheana féin. Bhí tuiscint aige go raibh gnó tí éirí an simúl. Trí cheachtaní a bhí caite ó tharla an troid ag cantína Murphy, agus ní raibh an crinne mar an ggéine ó chin. Chruachnaí Danny Collins a long lastais a lochtú, agus déach sé timpeall ar an má dúga. Bhí rudéin difriúil. Bhí na hebrethe achtranacha a bhí ag tóirt beagán faoi dearadó anis, ag fearre go cuaireamach agus ag obair. Chonaí siad a nachar agus labhair siad leis le meas cuairtéiseach in ionad an díchimnachais náchach a bhí aige. Chuaigh mér carta Zephyrian chuige le pád sonraí. San am atá caite bha an tachtrannach ard tar éis an pápéirechas a thuirtó gan féchant Danny. Anis stop sé cúpla tráid shiúl, agus chonaí sé an pád go cuaireamach. Tá manifest lastais a dunne uasal, a dúirt an Zephyrian go ciúin. Is cosúil go bhfuil gach rud in ord. An mé aon rud eile uait?
Glach Danny an pad, fós nach rau sé úsáide chun a bheith ag gléach a duine uasal, ag achtarnach a cheap go rau siad níos fearr ná daine. Ní, sin ile. Bíchas. Chléan an sa firion go tappe, agus hiúil sé hiúil. Ag féchant as uair amháin le súile nérógach. Chré Danny a cheann, agus chuí sé isteach ina long. Bhí an meas deas, ach bhra sé aisteach. Ní rau déanta aige, ach seasamh suas dó féin I gath bare. Ní rau sé fós ag tuiscint cén fá go rau gach duine ag déanamh an irid sin gen rud seo. Fud an stáisiún, bhí Lisa Grant ag fáil a cud taithí aisteach féin. Bhí an gnólacht innealtóireachta a fóstaigí le haid obair Iesúcháin gá lá tar éis a conraí a chiine go dhá cheachtain. Go tobann, bhí gach cuideachta achtarnach san nál, ag géirí fólam faoi heicnítí réitach falbanna díana. Bhí Lisa ag obair nasc cúthachta a hep thrúr innealtóirí achtarnacha a hocrú. Bhain si úsáid as technic himplí a dálam si is scol cheardíochta, ag gur fréthú cúthachta trí chóras cúltacha agus ag achalóthar na ggófortine do móstathe. Fascinating, a dúirt an tinnealtóir Cracks ag fearre hí ag obair. Tagann tú leis an bhab ó Uileann go hiomlán difriúil ná mar a dhéanfamis. Is innealtóireacht bhunúsach é, a freagar Lisa, ag déanal an nasc Jerry níos dochta. Ebriann tú leis an méid atá agat seachas leis an méid a mefa ag irí a bheith. Rinne na Craigs nótaí a pad sórí. An smaontóireacht inar dúnathe seo, an bhfuil sé coitianta I measc daine. Chur Lisa a láda rag, agus déach si go éisteach. Is dócha. An smaontain gach innealtóir mar sin. Ní há, a dúirt an Craig go dáiríre. Leanan mid nósanna imimeachta bunathe. Ní dhéanam mid insíocht, ach is cosúil gnéanann sibh daine inseoíocht ina álín. Chríochnaí Lisa a thuirlisí a fhacáil, fós ag ceistú, faoi spéis dhéan an achtaranna is scillanna bunúsacha réitach falbanna. Bhí na mission taidlóireachta is éasca ag Pete Rodriguez dá charm. Bhí córáite rá láid ag teastáil uathe á gríochnú I nuaireanta. Bhí taidlóirí achtaranacha a bhí ag argónt faoi gach minsinre ag irí cómantathe a bhaint amach go tappa agus go héifichtú. Ag a chruinniú ratha le cóirla trádála Telani, bhí Pete ag súil leis an bróisis trí lá gnách de chóráite cuaramach. Ina áit sin, ghlach inadathe Telani le na hocra tosaí gan fiú iirecht a dhéanamh téirmí níos fearr a chabidlú. Is cosúil go bhfuil an socrú seo sásúil do gach pártí a dúirt an príomh-tánaí, ag síniú an chóbantathe le luas neamhgnách. Is mórrigan ar gaidrimh le dánacht, agus táimid ag tnúth le cór leanúnach. Rinne Pete staidéir an de geméid sínithe, ag ceistú cén fath thug na tamí suas chóhéasca. Bhí cáil orthú as margaí crua a thiamont, agus gan tariscintí tosaí a chhlacha riamh. An bhfuil tú cinte nach bhfuil tú ag géirí na céitadón trádala a abhreitnú, de fiabhré Pete. Bhí mé ag súil le roinnt plé faoi na téirmí. Chur na taní súla a chéile. Credam iad go bhfuil na téirmí an bha, a dúirt a gceannaire go cuaramach. Tá daoine cruthaithe a bheith ina ggófortathe réasúnta. Ní eicem iad gá le córáite fada. Dag Pete an cruniú leis an marga trádala is fearr a bhí ag daoine riamh le na Talani, agus ní raibh isaige cén fath. Idir an dá linn I bhorgnimh rialtais ar fud na crunne, bhí ceannairí achtaranacha ag reachtáil crunethe éigeandála
chun plé a dhéanamh na rudaí a bhí fólamthe acu faoi dhaoine. I seomraí chóirle Zapirian, leabhar cainteoir bhealnais leis na hinneadathe a bhí crunathe. Tá an achtra ag Nexus 7 tar éis oran ar mas chumastána a abhreitnú. Bhí nan lís tosaí neamum lán go soléir. Conas a détamis a bheith chum mícheart, de fiabhra bál cóirle tesara. Dúirstar seirbhísí faisnéise linn go raibh daoine ina specas primitive le cumas teranta. Rinne ar seirbhísí faisnéise masúnú dhaoine mar dhaoine éanair, a dúirt bhealais. Heb oran a gid umpar facáiste a cur san áireamh. Déiteach duine a bháin a bheith ganstíine go de bhín, ach bíonn daoine in grúpi rudéigean I bhfad níos contúirtaí. An príomh dán Craigs, bhí ceannairí mílete ag déanamh staidéir íseán na trid bara don uair chéadna. Chur an generál Carr Stad an tafiide ag an nóméid, nuair a dúsad Danny an Luaváin chun líoch Craigs gá airad a bhéad a chathebh. Ní chrodann siad son glóre persanta, a dúirt Carr. Chrodann siad son a chéile. Is sé seo a ágan go bhfuil siad dochúrthe agus hala bheith Jackar a háú. In ceapa mid gur bogartíad, de fiafra a chúntúir. Rinne cararach mechna bhir seo go cuaramach. Ní bogart go ddíireach, ach cinse ní na híana neamhhiabhálacha chapamar a bhí unta. Éon spechas a éan trúr se bhealtach a jompú ina éanad trodda éfagbach, gan ilúnt nó ilmthúcháin, tiltin sé or mas. Bhí an tinúil corporádach tánaí ag déanamh pléitina cócha súla faoi acmhain trádála déine. Bhí stúrthóir nesal tar éis tafidaí de Lisa Grant a réitach fa. Ní rá éon strátais an a bhín é Lisa. Is sé sin díirech a dhéanaan tú. Tu gan daoine éire dá chéile. Fiú daoine nach dotníon leat. Bhrú an mach léin. Chlí Pít. Fiú daoine nach dotníon linn. Ní bhanan sé le cárdeas. Banan sé le bheith I dá duine. Lean an mach léin Zapirian aig ag ghlacha nótaí. Ach léirí a léirú nach tuigh sé in dáíre fós. Bechíoch an cinciap díalseachta uabrí dá spechas a bháin dá thoramór na gultúr achtaranach. Fud an chaintín bhí córáte eile siúl, agus iad a géirí achtaranaí umpar daoine a thuiscint. De fiafra siad faoi hála daoine, sochaí daoine, ballaí daoine, chun falbanna a réitach. Dreagar na daoine go hinric, ach níor chosúil gon dearna a gid fracrí, ach a níos mó marmhí na heachtaranaí. Der mar a chu an ihe ai, skepig an scéal go raibh rudéigean tábhachtach siúl ag cantína Murphy. Tháinig níos mó achtarnach, ag irí na daoine cáiliúla a eáil, agus fólam faoin spechas mistéireach seo a chur iontas an gríon cuasa fad. Déach Danny hart na heachtarnaí go léir ag féarthú agus chrisé a cheann. Gach seo margheall chrod bara. Ní chrod bara bé, cheartí J.K. An trod bara a chur gach achtarnach sa gríon cuasa a thuiscint, nach dtuigeann si daoine chár bé. Thóg Lisa a glunne suas. Seo le haid mí thuiscintí, agus le haid na nachtarnach ag fálamach faoi dheire, nach bhfuil muid chun neamhhiabhálach agus a bhreachnimid, a dús pír. Chlí siad glenní agus na mór an achtarnach ag féire, agus ag taifidach gach gléiseacht. Ní rá éon smuoineh ag na daoine go raibh a gcuid tost simplí analísí, ag chéanamh fud an gríon chóirsa, mar seampla de cheangal deascnathe daoine. Las míad an chaintín, bhí cóirití nua cortha suas I deangacha éalracha. Bhvoltaí iad déir chuirteoirí maidir le hidir gníomhú le daoine go sábháilte.
Be an réal behavachtaí simplí. Nó bagart dhéine nuair a bhíonn siad in grúpi. Déanann díalseacht facáiste iad an hontóirteach nuair a spreagtar iad. Bhí an trad bara ag Cantína Murphy ina finscéil, ach níos mó ná sin bhí sé ina cheacht. Bhí an gréan chóirsa fálamthe nach raibh na daoine na créatóir chimplí neamhshiamhálacha a bhí le feiceáil acu. Ba iad sealgarí pacáiste ina ceangal hóisialta ina náram. Agus déitach éon grúpa daoine a bheith chomh contóirteach le héanad mílete. Der mar a chríochnaí an ihe, agus dag na heachtarannig an chainsin gomail, chríochnaí Danny, Lisa agus Pete a gid deochanna i ciúnas compardach. Ní raibh éon smuoineh acu go raibh siad tar éis cás éigeandála faisnéise gréan chóirsa a spreaga, an doctoranna mílete achtarannach a atrú agus a bhrú.